Kuljettajia pyydetään siirtämään autokansille välittömästi. Maihin nousu tapahtuu kansilta 5 ja 7. Täällä pois jääviä matkustajia pyydetään luovuttamaan hyttinsä siivousta varten. Västerbergsjärve, viha anlänt till Stockholm. Var är du? Der alla chaufförer förflyttar sig till Vedeke nummer vart. Landstingen sker via däck nummer 5 och 7. Alla passagerare som avslutar sin resa här omedelbart att lämna sina hytter för städning. Ladies and gentlemen, we have arrived in Stockholm. Disembarkation takes place from decks 5 and 7. All car passengers are requested to go to the car decks immediately. All passengers disembarking are requested to leave their cabins for cleaning. Thank you.